Tiring bisi kwtal phaikha hwnkhe no boyar Manoj tei Salka Debbarma ni muito o kablaijak bini buma bupha song. Lai thanai bisini tiring bisi kwtal pandao thangmani jorao no lahar patimung kwlai thwimani Rongmala kamini boyar Manoj tei Salka Debbarma. Lai thanai bisini 21st December horo tiring bisi kwtal nainani bagwi kaisa bike bai khe nokni ongkhorlaimani Chorilam Rongmala kamini boyar Debbarma, Manoj Debbarma tei Salka Debbarma. Phiyaba Bisramganjni Dewan Bazar amchaio kaisa malkhung bai thutaimani borokni bike. Patimung thaiono chokha borok khoroktham siklani langma. December tal phaikheno bwslano muitu manjagwi mokolni mwktwrwi narwgwi manjakya Rongmala kamini boyar Manoj tei Salka Debbarmani buma bupha song. Bahai khe pati kha, a lahar patimung tamo hwnwi sawi nokni ongkhorwi thangmani borok. Abo sai khwna rwkha borokni buma bupha. পোলা, পোলা আমারে কইয়া গেছে, "মা, আমি একটু তিরিঙ্গে যাবো।" বাবু, দূরে যাইও না, কাছে ধারে তুমি দেখে আইও পড়ো মা, বাবু, কইয়া ছাইড়া আমি দিছি। আমি তো মনে করছি কাছে ধারে হে দেখতে আছে। পরে দিয়া 9টার সময় শুনছি খোয়া, "তুমি সালকার কে হয়?" তখন আমি কইছি, "আমার ছেলে।" কই, "সালকা বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, আইয়া দেও ওনে।" আমি তো হাত ফেলে হয়ে গেছে, আর কিছু জানি না। আবার তো তিরিং আইছে। তিরিং আওয়ার লাগে না। 1 ডিসেম্বর 1 তারিখ কোনে আমার কান্দা গির্জার মধ্যে গিয়েছে, আমি আর কথা কইতারি না। ডিসেম্বর মাস আইলে আপনার মনে পড়ে না? আমারে কইয়া বুঝাইতো কত তান। ভালা ভালা কথা কইতো আমারে। মাসি, সালকা কি পড়াশোনা করতো? ফার্স্ট ইয়ারে কলেজে পড়তো। কলেজে পড়তো। এই জায়গাটার নাম কিতা মাসি? রংমালা। Boyare tiringni utsobe bondhu, dunojon bondhu loge gese ga, mara gese ga. Jahati bike na chalai, taratari na chalai, aste aste kore jaon, jaon birodhi hoite pare, sobcheye bala asilo. Sobaire koitase, eto duraduri jaoni, eto jaon lagto na, aste aste dhire dhire chalao. Manusore amra koitase. মানে গত বছর আপনার ছেলে মারা গেছিল? গত বছরে আমার ছেলে মারা গেছে গা, আবার নতুন বছরে আইতাছে। তিরিং। তিরিং মেলা। কোন খোঁজ খবর? আপনি কি, মানে, বয়ারের বাবা? আমরা বয়ারের বাবা কার্তিক দেববর্মা। তাই নাকি বয়ারের মা? বয়ারের মা চিকন্তি দেববর্মা। এই জায়গাটার নাম কিতা? দুরন্তপাড়া, 2 নং ওয়ার্ড, রংমালা। রংমালা। তারা তিন বন্ধু এক লগে যাইতে লইছিল না? তিন বন্ধু একসঙ্গে গেছে। এক বাইকে? এক বাইকে। তিনজনের মৃত্যু হয়েছিল? তিনজনের এক জায়গায় মৃত্যু হয়েছে। Tiring bisi kwtal yachakmani salo tei Bisramganj amchaio keboni nokni sajlani langma chonani nangya twi khe eba kebo buma bupha songni khurini bukcha wngya twi khe kha yokjakmani kok saka boyar Manoj tei Salka Debbarmani buma bupha song. Bureau Report, Chini Khorang.